Sang mê na anomotita
ប្រកបដោយសង្ឃហធម៌យ
ຍາຄັ້ງໄຂໄລແລະມີໂຕປະການະດັບໄຂໄລບາດເພິ່ນປະຊົງກົບພະອົງອໍລູກຍຽດຍົມພຸດທະບອຍສັບປະຣາປະໄຕຕັ້ງຫຼາຍຍົມປະການະນະມາພຽບແລະມີກໍາດາດນະພູມະໄຊສະຫຼັບນີ້ແລະມີໄວວັດທະນິຍາການຮູ້ດັບໄປປະນະການນີ້ແລະມີທັນນະກະດົງນຽມຊິປະປະຈິດຊິປະຊົງ ក្នុងបច្ចុប្បន្នកាលនេះខាងក្នុងកម្មវិជាក្រមទាំងក្រុមនៅប្រជាណាចក្រកម្ពុជារហូតដល់នៅក្នុងសារដំរេចគឺដល់ស្លាយគុណបំណាច់ផ្លៃផ្លានៃមេត្តាបៃតារបស់ខ្ញុំមកកាលណាបាភិបដែលបានបង្កើតបានចិញ្ចឹមបានបីបាច់ថែរក្សាក៏ប៉ុន្តែដោយអសូរស្ដាយយ៉ាងខ្លាំងក្រៃលែង ដោយយុបស្រីដែលជាម្ដាយក៏បានធ្វើអនិច្ចកម្មនៅពេលដែលខ្ញុំប្រកាសនៅមកវិញមានអាយុប្រមាណជា6ឆ្នាំក៏ដោយក្នុងវត្តវេលវណ្ណស្រីស្រុកនេះហេតុម៉េចបានជាញោមប្រសងយល់យ៉ាងម៉េចបានជាកស្លាប់នៅក្នុងវត្តវេលវណ្ណស្រីស្រុកនេះគឺសិតតែមានពុបហេតុខ្ញុំប្រកាសមកពីតាំងយោប្រុស ក៏ដូចជាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅក្នុងភូមិនៃរសៃស្រុកកញ្ឆាងតាឌីវក្តីមានបាំងក្តីភិរុមសក្តីអូរមិចក្តីជុំវិញតំបន់នេះសម័យកាលនោះដល់ទសវត្សរ៍ 60 តែជាសម័យកាលនៃសង្គ្រាមឆាប់ឆេះយ៉ាងខ្លាំងខូខូដល់ក្រៃលែងបាក់រុណោអត់មានសេរីភាពដូចជាបច្ចុប្បន្នកាលនេះទេ នៅឆ្នាំ1966កន្លងទៅដែលខ្ញុំបានមកទៀតអាយុប្រមាណជា5ឬក៏6ឆ្នាំសង្គ្រាមបានឆាប់ឆេះជុំវិញរបស់រវាងខាងស្ដាំខាងឆ្វេងញាតិញោមពុនបានចាប់យល់ហើយដូច្នេះហើយស្នូក្របកំភ្លើងកណ្ដុងបានបន្ទុកយ៉ាងខ្លាំងដូចជុំវិញតំបន់ជើងនេះនៅក្នុងឆ្នាំនោះ ខ្មែរយើងដែលនៅជាវត្តនេះគឺត្រូវភៀសខ្លួនរបស់ចេញពីភូមិស្រុកអាត្មានៅចាំការនោះអាត្មានោះតូចគឺញោមប្រុសគឺបានខ្ញុំបានមកវាបានអបកក៏ញោមគឺថាបានអបកញោមក៏រួមជាមួយបងប្អូនជាមួយបងក៏ដូចជាគ្រួសារទៀតគឺបានរត់ចេញពីផ្ទះសំបីមកនៅជ្រកកូនទៅតាម ត្រូវហៀតាមសាលាថ្មីតាមកតរបស់ព្រះសង្ឃរបស់រយគ្រួសារចាប់តាំងពីពេលនោះមកពជាប្រដ្ឋខ្មែរយើងបានសង់ផ្ទះសំបែងជុំវិញនៅក្នុងវត្តរស័យស្រុកនេះប្រមាណជា300ខ្នងដូចជាចប់ជាខ្លួនអញ្ចឹងបាទដូចជារបងហៀងបានខិតស្រាប់យោមយោមចាស់ចាស់សិតតែតតទៅមកដូច្នេះហើយផ្ទះរបស់យោមប្រុសយោមស្រីមកទៀតគឺបានសង់នៅខាងក្រោយនេះ ក៏ចាស់ស្លាប់ក៏ក្នុងពេលឆ្នាំ1967ដែលហើយជា60ក៏បន្តក៏បន្តដោយកម្មផលរបស់គាត់យុបស្រីក៏គាត់បានខ្យល់មានជំងឺឈឺនៅក្នុងពីរាត្រីដែលហៅថាខ្យល់កក៏ហើយការនោះជាបានមានពេទ្យហើយប្រចាំការនៅក្នុងភូមិស្រុកនេះលឿនទេក្រោយតែការកាប់ស្បាតាមបែបបុរាណ ក៏យុបស្រីក៏បានស្លាប់នៅពេលរៀបស្រីនោះទៅក៏ដោយចូលកណ្ដាលកណ្ដោចនៅកូនចៅលោកយុបប្រុសក៏តាំងពីសម័យកាលនោះដូចជាហើយតាំងពីរយៈកាលប្រមាណជា50ឆ្នាំកន្លងមកក៏យូរហើយ50ឆ្នាំ50ឆ្នាំហើយញោមប្រុសក៏ថត់នៅឯកោទេវតាឯងរហូតអត់មានប្រពន្ធអត់មានភរិយាតទៅទៀតទេ ដែលយើងខ្ញុំកាលអាត្មាភាពក៏មានតែបង្កតអាត្មាយ៉ាងស្មោះតែមានកូនប្រាំប៉ុន្តែស្លាប់រួមជាបងមួយហើយឈ្មោះថេកមួយទៀតក៏ដូច្នេះហើយការចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាកូនចៅរួមជាមួយលោកយាយវត្តនៅបាក់វេទនាដែលស្ថិតនៅក្នុងវត្តនេះក៏វត្តវាលវណ្ណសីស្រុកនេះអាត្មាភាពក៏បានរៀនសូត្រក្នុងវត្តវាលវណ្ណសីស្រុកនេះ ក៏សាខ្មែរបានរៀនអសរសាស្ត្រសត្រាស្រុកក្នុងវត្តវាលវណ្ណសីស្រុកហើយក៏បានទៅបួសរៀនសាមណេររបស់រាជមលស្លាបលីគ្រូកសលតាមវត្តវាលរហូត
đòi chân em bị bọn buồn đòi phẹt sập đi và bàn thật lọc mọc vọt viên là vọt đi nhưng gà nà các bạn chui bằng hạt thằng điên xa la bởi lấy bác mấy chân em cái lạc và hai bàn khắp phía tổ vọt từ sọc máy hay bật tó từ xa ra tầm rích đòi chân em bọn buồn đòi ca sập bởi mùi đòi chân hai ô bậc khá ra đại khi nhung gà nà mình ai click bán và nâu ca đại thức chất và bọn nhu pro và đại miên hà là tây anh đã xua đã côn chào và cất to lùm mang về tình yêu chỉ trong côn chào tầm bây ở việt chỉ vượt làm cho mình tôi thứ hai chỉ ca tập một cách cho bọn côn chào trâu tè một phanh to là số non chỉ trong đau đớn phúc tâm đại cho mình hay chỉ bị xe điên và sa ma sa phút ở trong sông đại thá một con địa bàn thay đặt sai chỉ trong miệng đà bị đá chia mang cọ đỏ đỏ và biết ta bị đàn á để bàn nhăn đâu mà biết ta bị đàn bọc luôn thì muối đây một con miền sập phía ở miền sập phía là chưa cam chưa phao là tận nặng trái xây là sập phía cất một con miền sơn cứ rắc xa được khởi nhang và cất miền sơn sơn tam sơn bồng bay sập đọc hiện đá và cất một con miền chạc cất một tí đọc rồi phải cam lạc bằng vòi chạc và dân phương bên đây phải cất miền cam vòi chạc lạc bằng đồng mạch chạy giả khó bài nhà sau một tí cứ đọc rồi phải bài nhà và ở phúc một đai một con miền bài nhà đừng khó trâu do đừng nông khó sạc khó chạy đá và trạng và trầy cuốn chào thằng lại nó cạp bay thua giả mấy ơi nghị đà vị đà bỏ dân mà viên khó mà sạc khó ở miền bài nhà cả lời nên cứ chia cả tâm một cách cả to cun non cun lạc lạc và bọc vật ra bọc rầy đôi chân hai tương đăng ca bộ ba đi say dù mây nâng dung bọc và cả đôi chiều ba đi say dù mây nâng vọt nà ra chỉ mây bên cun dung nhiệt vọt sát chiều vọt vì là vọt nà say sọng nế tức chất từ bọc nhung ca ná mà đẹp lệnh thề và này là đơn cun chung bọc việt nam đa nội tìm mình bọc hai các bạn đơn cun nà vọt nà ra vì là vọt nà say sọng để khlọc chọc con nà say và nhung ca ná cầu miên nước sao ri đá cơ nông xung mây chung kìa và bên này vào hiện trạng nào và đại bê xa la ni nấu hạt mà phía bàn rôn cọp và cọp cơ nóng thân lạc bình tập vì cầm đông xa kiên mà và thân lạc nâu càng lúc vào hiện năng đấy hạt mà trâu được vua giang và giang phân đấy và trâu được vua giang phân và trâu cơ lạnh nâng phong trâu cơ nóng phong và chiêm ra hàm và bật đấy nộp đánh luôn và nộp đánh luôn nộp đánh luôn nộp đánh chữ chậm thật ta cọp và bày nó chưa giảm mình và dân đấy cái nó về nước cái đại dương an biên rập dân thế cái nhiều pro và nước anh nước sao đi với nhiều pro chỉ mới những bậc sông hay tiền nó cái nông vật dưới các bạn đất được thế cả thẻ con phí và bạn đã ăn mà nó thẻ con phí đất đất phí trao yên đi chơi đồ ô đó bẹt nó cái chàng và bẹt nó cái chàng nó cái là bẹt dưới sao mày nữa đó là phía ba mua một bộ ấy tới và mình thương anh mà nó sai là đa bàn dân đấy ở nước sao đi đại dương hay rồi kêu viên đầu vua ấy cầm nông thạc bỏ chụp với cơ sở sang lắm đấy đôi khi hay thực chất miền Nam người ta bom quân dân chậm đón nước miền ca to su được bạc về tận nhà đôi khi hay dân cái nông sản mai ca đấy để viên đại quân và chào đại ca là nhu vót vượt qua sát dân ban ca đại kỳ vót cọ sang viên tàu yên viên sơn la rất là sơn la mạ cốt để miền Cô Bình Chia thăm một chút đó xin một song chia ở đây ta chào đại ca được chia ở đây thăm Cô Bình Chia và luôn chỉ muốn nhóm cao na rồi chia ông thon ông xem như thế nào nó chỉ mình đã cả nó viên thực chất chuối rượu và xã ca nhà mình dân chuối cả con sang quan vì là quan được xây sắp để chia quan cũng là đấy đôi chị ba một bên nó cả tay nhu người ta về thì ta thó chụp phô chiếc chụp phô việt phu chụp phô quan là làm một quan giới bài ba chỉ đi sang cả Bồ Chía sang Bồ Chía tham đàn lò bật đất này và hai cái nông học cách này vẫn chụp ra được chân là bao nhiêu mà sắp thành băng lý thiết nhóm cao nạn mà thiết là số mang nó buồn thường niên hay số bật bênh là bật phù sau bật thêm tiết đòi tăng chất xa hạ ca chụp quay nó là cụ trào thì khá nhiều vót bật thiên nhiều vót các đôi chiếc ông xem như thế nào bóng thuần nhận thón hay có bật tăng và cả tế rí là bọn Cô Bình Chia xây vượt xong thăm một chỗ đó cả lúc nó bị chân nấu cứ miên cầm rô con sang được xã hội trần lên ngồi và đối chân này xã hội trần lên đại dân ban kích tham ơn đồng miên và chạy khá lạc nhờ được nhóm khả năng mạc hiện luôn đạt mát đạt vật sống đạt nhu nhiên đẹp bọn dân dân vô kỷ
đang chạm đang co sáng đang vui chơi lớn đôi chân còi đang bàn chơi lớn ao được rùa chào được cá nhiều vòi để bàn bỏ vài ngày cờ viên bật đói thay chia học sập mẹ bật đói thay bật tết thay chia sen sập mẹ đã sen sang mẹ phơi tam đồng nón vòi con đi ta ráng nó sao nó tầm break để viên một phút rùa cầm bóp bị phá từ hôm đó niệm lớn bộ màn chia sang mẹ bỏ nên cứ chia bận cứ sang mỗi tiết để giờ luôn tuần này đang vượt sóng, đang vượt mặt thật giới chứng hành chất đang bày ruộng co sang, xã mùi chân lưng, đang bày rộng lưng cút ca đây và xa mà xa phước ổng trang đơn hơi đồng xa phá đạt dị vụ muối và ổng bàn cốt, xã mùi chân lưng, đốt phạm chấp ra nấu phía vừa nia, vì vậy đã đòi xe cái đây rụng ngọt nấu phía đã bày xe cái đây tôi chạy cái chung xe cái đông rụng vừa nia đã sọc sạc tầng lại và đây chân hơi chỉ tìm trong nơi cả đi vô rộng và bọc nhóm cả nạn và biếp đi xôn phụ lãnh nó sẽ đây ông nó ổng cũng đoàn biếp là xôn một đoàn đoàn biếp đoàn phụ cư cháu thị ca đoàn đời chú côn ai cặp bài nhỏ nhàng nữa đại bọc đi ở rộng bà rì gân đồng cử hình sĩ thông mô bì rộng bích xa đồng cử dân sĩ kết ra mô bì rộng ai lân đồng cử xem chất nè và ai bà xăng cực bằng đại bạc chuối chỉ bí xem vô tà ràm what we want to say something, I nhận nhớ cái bàn miếng sập hoàn kiếm ở lâu cảng để lo và đôi khi muốn này, thấy thế? Sau mai năm học sắp, còn buồn học sắp chặt sắp nữa, nhiều miếng ấy thọc búa đấy. Đang ai ăn má cái chấm đây, bảo hiê cái chăn, cái này sơn la mấy cái chăn, bỏ cái này đấy sơn la chăn, ai sơn la bỏ chơ, hay con cái bàn nó thùng nhiệt. Thế chứ đấy, bỏ ra thì con chơi chạy chạy. Bỏ ai lâu đến người ta vọt đà rám, vọt viên là vọt những người kênh bảo viên gặp mấy, rạp tên hạt sở la gặp mấy, và con được bỏ cửu một chía, ai đang con bỏ xong lại tiết, nên bà lọ dạng lăng cây lấy, tại cả khóc răng răng để sân chất, học phí, đây chỉ côn và chào đi ca bỏ xong chứ, đang rùm trong cả nà bà phía, nhận dụng phương hoa sạp chứ. Bạn không bằng có sáng đặc sản nụ kê đọc đề lý hỏi bạn là ổn sáng đồ cục tiết lý cứ chia ca tọp cút đấy và cứ ra ca tọp cút đọc bộ rõ rồi bỏ dân chân xôn bạn phí rốt bàn bỏ bất sân đi phô tích tế cháy nế bỏ tìm hỏng tọc tạo nế nè bởi chân ấy một trong đây bất sân đi phô đã nhu bỏ đấy đã nhu đã ổn nế bất sân ổn nế nè xôn chun bỏ đã nhu bỏ và thành băng ba một cặp đôi ở giữa vẫn đang sắp khác một lát nhiệt nhôm là sang cơ băng dòng ba một cặp đôi quân tập bò buôn một cá ở giữa vẫn đang sắp khác một lát rốt đã nuôi chắc sẽ chốt tương lai được buông đọc ra được biến sông an tâm một đơn nhiên ប្រក្រូប្រងមានភារកិច្ចការរៀបរាប់អំពីការសម័យមុននោះឃើញតែមានការកំសត់ហើយខ្ញុំកណ្ដាលគឺថាសំឡេងរបស់ព្រះអង្គនឹងគឺថាខ្ញុំចាំជំនិចរបស់ការសម័យនោះខ្ញុំក៏តាមដែរហើយប្រងមានភារកិច្ចការនឹងបន្តសត់